Ilée kan. Hana piôh-piôh. Oh, masalah. Mupat pih hana meutheun. Meunyoe jameun teuh taneuk mupat, hana ngon ka deungoe ka geumeutheun, ka hana jadi nyang meudosa. Uroe nyoe kan tinggai SMS, hana ka baca bèk singoh baca. Allah wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi amarna bil i'tisami bihablillah wal ibtiadi an manhiyatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Setelah sama-sama tapuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian, hana tuwoe penghormatan takzim takrim lôn tuan pada gurée geutanyoe bersama, pimpinan balai pengajian nyoe beserta keluarga, juga kepada po teumpat, pada gurée-gurée banmandum nyang laén nyang ka berhadir di sinoe. Istimewa kepada seluruh jamaah, hadirin hadirat, kaum umi, kaum ayah yang dengan takdir dan iradah Allah tanyoe ka taduek siat meupadum menit dalam rangka tasampaikan peue nyang memungkinkan didukung lé watée dalam rangka tapeulahé peringati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, alhamdulillah, Allah ka takdir geutanyoe lam golongan ureuëng iman, lam golongan kaum muslimin. Yang kedua, Allah juga ka neutakdir geutanyoe menjadi ureuëng nyang cinta kepada ilmu pengetahuan nyang diwarisi lé Rasulullah. Lôn rasa nyang hadir di sinoe uroe nyoe didorong oleh mantong na komitmen lam até, rasa cinta kepada agama, rasa cinta kepada ilmu nyang diwarisi lé Rasulullah. Seubeuna jih, nikmat nyang paleng rayeuk keupada setiap manusia nyoe hana nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman dan nikmat Islam. Terlepas merasakan nyan sebagai nikmat atau hana tarasa. Meunyoe nikmat nyan taukur deungon nafsu, nyan han tarasa. Islam nyan nikmat, iman nyan nikmat. Teutapi meunyoe tasadari ngon ileumé, hana nikmat seulaén iman dan Islam. Karena tanyoe tateupeue bahwa di depan tanyoe na neuraka, na syurga, di mana berakhir kehidupan dunia adalah sebuah kepastian. Mati di depan pasti. Hidup masa depan hana pasti. Peue na pasti untuk udeb ukeue? Hana. Untuk maté dikeue pasti. Neuraka pasti. Syurga pasti. Udeb di alam barzakh, di alam kuburan, nyang jiôh leubeh treb daripada keuhidupan nyang tajalani donya nyoe, nyan pasti. Hal nyang paleng meungerikan tanyoe, pakiban naseb masa depan keumatian tanyoe. Masa depan keuhidupan di alam seuteulah alam dunia. Masa depan keuhidupan di dalam tajalani padang mahsyar. Maka, hinanlah beuruntung tanyoe ureuëng meuiman, tanyoe umat Nabi Muhammad, apabila tanyoe serius tameuagama, serius, karena nyang ubé buet keuhadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keunoe u donya nyoe untuk keubahagiaan tanyoe, untuk keuseulamatan tanyoe. Ibarat jih meunyoe ié raya, meunyoe tsunami, nyoe Rasulullah seubagai kapai. Neujok kapai, ék teuh kapai. Meunanlah agama, meunanlah Islam. Cuman, nyoe tanyoe ka teulat that lahé. Meudeh lahé masa Rasulullah, pasti tanyoe ureuëng nyang serius dan ureuëng nyang berjuang bersama Rasulullah. Karena para sahabat, baik ureuëng inong ureuëng agam, adalah mereka orang yang berjuang. Ureuëng nyang berjuang untuk iman, berjuang untuk Islam. Kon sekedar iman kebetulan, kon sekedar Islam kebetulan. Tanyoe nyoe takui atau hana, kan jeuet ureuëng Islam kebetulan. Hana tasaja. Hai karena mak ngon ayah ureuëng Islam, keu Islam tanyoe. Tuléh bak KTP Islam. Man tapeuriksa, na neutu'oh sidroe ileumé teuntang Islam, nyan ramé hana tu'oh. Sabab pasti sidroe ureuëng meuiman ureuëng Islam, pasti lé na ileumé, na iktikeuet teuntang keutuhanan. Ileumé teuntang iktikeuet nyoe glah peureulée nyan pasti. Ka geutu'oh, ileumé teuntang ibadah dan beuramal nyang ukuran peureulée nyan ka geutu'oh. Ileumé nyang meunyangkot ngon akhlak glah peureulée nyan pih ka geutu'oh. Tapi meunyoe hana sapeue hana geutu'oh, nyan pakiban takheun. Iktikad nyang meunyangkot ngon keuimanan. Jak beuet hana tông, majlis ileumé hana tông. Man pakon takheun Islam? Karena keubeutulan lahé bak rahim ureuëng Islam. Ya, neudeungoe dak? Ha. Hana saja, ya? Ya? Teh, tong-tong. Mulai rumoh saya, oh, ya. Ya, ini tina acara, apa acara? Tausiah, ayah, ya. Ya, manoe-manoe su bajée-bajée tu keunoe kan. Ya. Ulôn dak keunoe tu. Su rumoh-rumoh dak keunoe. Teungku peugah layah. Yo, lagi tak kau demi mana jalan. Ndeh je dah ubu-ubu laén nyoe tajak keunoe. Trok keunoe sapeue dan teupeu. Aduh, kau betul. Kau tinggal ke? Nyang meunan di nyang paih tajak keunoe tak sedia. Ribut dalam pikiran sebagai nangis kan? Nyan miet ada bubur ngon miet. Ada bubur kai haba. Aku dah juga ini peugah haba kan. Rupa jih teudayi droe teupeugah manyong. Jadi, seandai jih geutanyoe lahé masa Rasulullah nyoe meunjeuet keu sahabat, nyoe udeb tanyoe paleng bahagia. Udeb geutanyoe lam peujuangan. Boh ureuëng agam, boh ureuëng inong, beutôi-beutôi udeb cukup seumangat dan beujuang keu Islam. Sehingga generasi sahabatlah generasi terbaik sepanjang sejarah manusia lahé keunoe dunia. Karena udeb nyang paleng bermakna adalah udeb dalam sebuah perjuangan. Pakiban udeb perjuangan? Perjuangan paling besar adalah perjuangan melawan hawa nafsu. Nafsu manusia adalah cenderung cari makan. Nafsu manusia untuk melanjutkan keturunan. Nyang nafsu cari makan dan lanjut keturunan juga na bak binatang. Jadi neukalon leumo. Tanyong hôi jak. Peue jak pulé. Hana. Nyang peue dia saja dah boleh. Dia saja dah boleh. Dah hana payah meurunoe. Meurunoe mita peue hana payah meurunoe sijeuet. Karena bak jih na nafsu, bak tanyoe na hati. Karena nafsu nyoe keuh membuat tanyoe hana makna udeb lam donya nyoe. Harôh tabeujuang keuhidupan dunia beujeuet keu mazraah lil akhirah. Sehingga sibuk pikiran dan seumiké untuk pencapaian dorongan-dorongan perasaan nafsu tadi. Nafsu ingin makan, nafsu berbicara, nafsu berpakaian, nafsu hebat inoe lam dunia. Bermacam-macam keinginan. Nyang mandum-mandum nyan le takalon hana makna untuk masa depan akhirat. Malah jeuet keu sumber penyesalan. Maka oleh karenanya, tamita ilmu berkaitan dengan tauhid, berkaitan dengan fikah, juga berkaitan dengan tasawuf. Keupeue? Supaya mangat tatu'oh jalani udeb nyoe beusesuai ngon ilmu. Nah, ilmu nyan ilmu nyang diwarisi lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bak uroe nyoe, lôn hanya ingin lôn ulangi. Meunyoe ka lheueh tatu'oh, atau ka lheueh lôn peugah. Nyoe hana teuingat lé peue ka lheueh lôn peugah. Lé gohlom. Yaitu saboh arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keu geutanyoe dalam tajalani keuhidupan nyoe supaya mangat na makna udeb. Haba nyoe cukup hék pada naseuhat ureuëng. Siat sagai gét. Teudeungoe geubeuet kan ka gét, teudeungoe goe rumoh ka gét that gilô. Bak majlis taklim nyang ka lagée malaikat ni. Majlis taklim. Padum teumpat tapi keurong-rong, ka lagée iblih lom. Ureuëng nyan bak majlis taklim tu, kan? Nyoe pakai keumeunang, ya, teureumpok. Teureumpok palak, ka laén lom hi tu. Ada dong nasihat. Nyang paih uroe nyoe keureuta, ya, nasihat keureuta kamoe nasihat. Lôn tapi lah, nyang paih na, nyang that-that batai dan ureuëng. Dat udeb lam donya leupah le ureuëng. Nyang paih si ureuëng ka meuninggai nyan, geubeudôh kan. Adak lôn tadri hawa tu meunan. Nah, watée geubeuet nyoe geutem beudôh ureuëng lam kubu nyan geunaséhat tanyoe nah. Nyan insya Allah puléh badan. Sadar-sadar. Kan? Beudôh yue keunoe, kapan-kapan yue jak. Ya, hidup geuduek aju dua droe kan. Ka woe-woe keudeh. Karena ureueng nyang woe keudeh, mandum geulakée udeb sigoe teuk nyang meunyeusal. "Farji'na na'mal shalihan. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan." Ya Allah, ka kamoe kalon. Nyoe ka kamoe patéh. Neupuwoe keudeh udeb lam donya untuk jak beuramal saleh. Watée ka lheueh kalon ideh lam kubu, watée ka lheueh meuninggai. Geutanyoe lagée nyan di, nyan watée ka lheueh meuninggai keudeh, lakée udeb lom. Neupeuudeb ya Allah sigoe teuk nyoe lam donya nyoe. Neupeudeungoe sigoe teuk nyoe, nyoe han batat lé. Lôn jak beuet keudroe lôn, sapeue han lôn peureumeun lé. Lewat leumo, lewat iték han lôn kalon lé. Ya, cuma ya, bit pokok. Ibadat keudroe. Tapi watée trok keudeh, lé trok keudeh. Tapi hana mungken lé. Beukan geupeumeuté ju siat uroe nyoe. Nyang peuudeb lom. Nyan hana hék peugah tausiah-tausiah. Insya Allah, timoh keusadaran dan keinsafan. Pakon geujeuet meunan? Watée geutanyoe lheueh maté, deuh, hana arti teuma nyang na. Hana arti ngon inoe donya. Barô deuh, bahagialah ureuëng nyang di saat udeb lam donya menjadikan Allah adalah pendamping setia. Barô deuh watée lheueh maté, ureuëng nyang mencari ketenangan dengan membaca Al-Quran, nyoe kheueh nyang membuat tanyoe bahagia. Barô deuh bahwa tamak tanyoe ngon harta-harta donya, dengan fasilitas donya, kesenangan donya, hana makna. Hinan barô sadar bahwa nyang bahagia adalah ureuëng nyang selalu ingat keu maté. Maka Rasulullah lam saboh hadis neupeugah, "Man yuridu mu'nasan, man arada mu'nasan, wa man arada sahiban, fallahu yakfi." Siapa yang butuh teman, maka Allah sudah cukup jadi teman. Nyoe teman makna jih kon tuteun deurajat ngon tanyoe. Ha, teumpat curhat, teumpat geutanyoe peugah masalah untuk lakée bantu. Tanyoe butuh teman, butuh pendamping, tapi Rasulullah neupeugah, kalau ingin cari teman, sahabat, fallahu yakfi. Sudah cukup Allah sebagai teman. Ingin curhat, curhat ngon Allah. Ingin peugah hai, peugah hai bak Allah. Karena hana nyang penyayang selain Allah. Tanyoe butuh ureuëng nyang menyayangi tanyoe, butuh nyang melindungi geutanyoe, butuh nyang mengayomi, tetapi hana nyang saban bagi Allah. Kasih sayang seorang ibu sebenarnya itulah kasih sayang Allah terhadap hamba dengan cara neubi kasih sayang bak mak kepada aneuk. Aneuk binatang isayang lé ma binatang. Sebenarnya nyan cara Allah menyayangi makhluk-Nya. Allah nyang teukeudi ngon sikalon manok leupah yoi keu ureuëng. Tapi watée ka na aneuk, beuhe ngon ureuëng. Bai jaga aneuk. Pakon sayang keu aneuk. Sebenarnya jih kasih sayangnya ata Allah ya. Allah sangat pengasih, sangat penyayang. Cuma, tanyoe hamba nyoe hana meurasa Allah nyoe sangat penyayang. Maka Rasulullah neuutus keunoe u donya untuk neupeurunoe cara bak geutanyoe untuk dekat dengan Allah. Pakriban cara Allah nyan menjadi dekat. Allah nyan menjadi teman dalam arti yang selalu membantu dan melindungi kapan saja. Udeb lam donya nyoe donya Allah. Nyang bri rezeki keu geutanyoe Allah, nyang peuudeb tanyoe Allah. Bermacam fasilitas nyang na lam donya nyoe, nyang na lam alam nyoe dari Allah. Watée takeubah donya nyoe, nyang na cuma Allah. Na soe laén selain Allah? Hana. Oh, jameun ka lheueh tapeugah tanyoe cinta sehidup semati. Geutép, jak peungon keudeh lam kubu. Teh. Klik ubé klik, sedih ubé sedih keudeh. Tapi sama-sama jak deh keudeh lam kubu. Subé nyan. Hana soe keuneuk teh. Pasti sendiri. Sidroe lakoe sangat cinta kepada istri. Istri meninggal, hana mungkin jak teumani keudeh lam kubu. Nyoe lauteun ka keu lauteun. Meunan cit na peurumoh, peurumoh pun hana mungkin. Meunan ureueng chik ngon aneuk, meunan ngon nyang na adalah Allah. Siapa yang dekat dengan Allah, itulah manusia yang bahagia. Maka Rasulullah neupeurunoe bak geutanyoe pakriban cara untuk membuat dekat ngon Allah, neusayangi lé Allah. Agar bri ileumèe untuk beuramal. Bangkét juga meunyoe na neubantu lé Allah ka keuh na, meunyoe hana bantuan Allah ka keuh hana. Seulamat dari neuraka, Allah juga nyang peuseulamat. Meunyoe hana neupeuseulamat lé Allah, han seulamat. Tapi ya Allah. Meunyoe manusia nyoe tameungon le keucewa. Kan? Bukan. Katanya bak ureueng. Nyang le peugah brok ngon ureueng inong keu lakoe. Pép-pép lakoe, tang-tang ureueng laén mandum geuh. Di ureueng agam meunan teuh, nyang paleng beuregai geuh, peurumoh geuh. Tang-tang ureueng laén geuh mandum. Kai meunan. Pada dae nyoe, tabuka buku malaikat nyang le geuupah. Ureueng nyang paleng cawang nyang keunyan nyang paleng le geuupah. Tanda buet cukup jai keucewa geuh. Kan? Oh, ha, keucewa saya. Nyoe uroe jih, gohlom na tamita, watèe ka na ka keucewa. Hai di meunan tanyoe manusia. Ureueng hana jaroe pun keucewa ka hana jaroe. Watèe ka na jaroe, ka geunikmati jaroe, keucewa nan cit. Kan, kan. Di meunan tanyoe. Su hana ureueng hana jaroe nyan, eh? Nyan jeuet teh. Tanyong droeneuh. Peue peureulèe, lôn peureulèe jaroe. Na jaroe. Ureueng hana aki, na peureulèe aki. Watèe ka lheueh na jaroe, siat sagai phon seunang geuh. Lheueh nyan langsong juga susah lom. Pakon susah? Nan cit. Nyang keu meunan, sabe keucewa. Saban lagèe ureueng phon, ureueng hana rumoh. Ureueng hana rumoh ka susah. Hana pat mita éh. Na sagoe jih ka lagèe tulôh pinampung sabe dia. Sewa keunoe, sewa keudeh. Kok jih hana rumoh. Mungkin dik na rumoh. Nyan baru bereh na rumoh, woe bupat ka bereh. Kenapa taduek mantong? Watèe lheueh na rumoh, siat lagèe teunang. Nyan susah ju lah. Pakon susah? Gorden. Ya, silap lah, kata ke susah keu gorden. Oh, ladôm ka na gorden, hana bèk, hana jih model ka jameun, ka aweuet model, hana model baru. Nyang susah kan? Ha. Nyang meunan udép lam donya. Ha, lé tameukawen, na lah saho mita raseuki, na ureueng agam na saho tagun bu. Kemudian masalah kan masalah tagun bu ya, masalah pula ilam tu. Saya tanya ngiron ureueng nyang paleng brôk tho. Tidak, dia peugah di ureueng nyang paleng brôk di lakoe. Nyan teupeuriksa lam buku malaikat nyang paleng le fahla mupat nyang keu lakoe ya. Peurumoh mangkati. Gara-gara gupat lé peurumoh tamong lam syeuruga. Jadi lakoe pakai droe lam syeuruga. Pane na? Peue na pahala kabeh jok ulôn lé peurumoh. Oleh nyan, bina dosa ka tanggong jih. Memang gét meunan, tok gara-gara peurumoh tamong syeuruga. Hai meunan cit kadang-kadang peurumoh gara-gara lakoe. Pikir nyan paleng brôk keu peurumoh. Padahai tagun bu aneuk, pakriban aneuk miet, peurumoh mandum. Ureueng meulau ya. Jadi, nyang paleng beuregai keu peurumoh. Teuka keu ureueng laén keu mandum. Nyang paké keu ureueng paleng top. Pakon, karena tetap na kekurangan. Han trok lagèe tanyoe. Tapi meunyoe nyang paleng sempurna nyan keuh Allah. Meunyoe Allah menjadi teman, Allah dekat. Segala-galanya milik Allah. Dunia milik Allah, akhirat milik Allah, syurga milik Allah, segala-galanya milik Allah. Maka bahagialah ureueng meuiman yang selalu dekat dengan Allah. Maka Nabi menyarankan, "Man arada mu'nasan sahiban, fallahu yakfi." Kalau ingin teman, jadikan Allah sebagai teman. Nyan dumpeue na bak Allah, peue nyang peureulèe na. Peue peureulèe, Allah mandum. Hana nyang kon milék Allah. Nyoe macam geupeugah inoe lam donya nyoe, ata Allah peugah keu lé. Maka nyan neuyue lé Nabi, jadikan Allah sebagai teman. Peue na masalah mengadu, mengadu bak Allah cuma dah. Peugah bak Allah. Allah punya cara tersendiri. Meugantung keudeh ju bak Allah. Meunyoe teuga meugantung bak manusia, keucewa teuh. Hai kiban nyoe tameuharab bak manusia. Tanyoe na masalah, taharab beupeuglah masalah tanyoe lé manusia. Sementara manusia nyan masalah droe ka na glah dum. Kan? Hai teuntèe ureueng nyan, gobnyan nyan bingkot jak masalah hai peuglah. Kiban ka peuglah teuntèe. Nah, nyan nyang pertama. Yang kedua, man arada mu'nasan, fal Qur'anu yakfihi. Nah, siapa yang ingin mu'nas, ureueng nyang membuat tanyoe jinak, tenang hati. Nah, biasa tanyoe watèe ka susah-susah kan peureulèe nyang mita ngon, teupeugah apa, curhat. Cerita nyoe, cerita jih, keu puléh stres mantong. Keupeue? Untuk mencari ketenangan batin. Nyan salah, wahai Nabi, bèk meunan. Ikut mantong na peureulèe ketenangan, peureulèe bèk stres, bèk bunoh kesepian. Cok Quran membaca sebagai pembunuh kesepian. Quran nyang tabaca, baca nyan tanyoe saban lagèe teungoh munajah ngon Allah, meututoe ngon Allah. Ha, cok Quran baca. Peue lam lawét nyoe, nyoe leupah jiôh deungon Quran. Sabab sabe na solusi, meunyoe jameun, teuh na mita ngon, teuh ka teungoh jih. Teungoh, ha, hana ngon, ada kala jiôh. Meunyoe uroe nyoe sabe na ngon, SMS. Ada WA. Sabe-sabe na ngon, teungoh, iniring, jaga sagoe jih. Geubeuet lalong ngon ata nyan. Nyan watée geuri lam buku malaikat peunoh ata nyan. Nyan tuléh di mandum, kopi mandum lagée lam buku malaikat. Sehingga seumaken jiôh ngon Quran. Meunyoe ureuëng nyang meudeh na doho tajiôh mungken keundeuh Quran. Na peugah haba ngon ureuëng, ureuëng ka teungoh, na ureuëng jih jiôh, iban na peugah haba. Alah, tacok Quran nyoe. Nyoe uroe nyoe cukôp peue. Sabe-sabe na ngon puléh seutrek. Ha, jadi, bèk peurumeung ata nyan. Nyoe korban ata nyan. Ada piôh-piôh. Oh, masalah. Mupat pih hana meuteun. Meunyoe jameun teuh taneuk mupat, hana ngon ka deungoe, ka geumeuteun, ka hana jadi meudosa. Uroe nyoe kan tinggai SMS, hana ka baca bèk singoh baca. Jadi, sabe-sabe sibuk geutanyoe deungon hal-hal nyang hana penting. Maka Rasulullah peugah, "Man arada mu'nasan fal Qur'anu yakfihi." Ingin tanyoe nyang peugadôh seutrek, ingin até geutanyoe tacurhat ngon sesuatu, ngon ureuëng supaya na keuteunangan, maka bacalah Al-Quran nyang neuyue lé Nabi. Nyan bèk hana tapeugah fadilah baca Quran, hikmah baca Quran, lam leupah jai. Hana payah peugah ilèe, pat keudroe teuh. Tapeugah nyan teuh, ha, habéh-habéh pat woe. Ha. Oleh nyan, lé hana sabot ka hana mari. Nyan, mari nyang kana, lat lé. Kamoe masalah hana mari. Tabloe mari laén. Oleh nyan teudapoe dua. Ka peunoh mari ka sempit. Teungoh nyoe mari, teungoh jih mari kan. Ka peunoh. Keuneuk lheueh buet rumoh, ka lheueh rumoh, ka jeuet keu gudang. Inoe jak kutoe, idéh jak kutoe. Ha, balok keunoe, balok keudéh, oh, manyoe hana paih, nyoe payah peuluwah rumoh. Geutupat boh barang. Man watèe peuluwah ata nyan nyan, kan payah bangkai lom. Ka ya? Ka ureuëng nyang na, nyang hana? Nyang keuneuk lheueh buet meunyoe beureukan teuh musém blang, sigoe musém blang geutumpah, na geutumpah mupo lé na lé tanoh, uroe nyoe payah sigunca dah. Hana deungoe-deungoe lam blang. Oh, dah kalah hai lôn na lakoe. Meunyo ka nyoe keu na lakoe, mai lakoe nyang keuhan teumai piôh-piôh meunan raseuki. Dia yo gaji pokok jih bunoe ju u nyang icong bak u. Pateun sang-sang ri awak mata. Itu yang penting ya, Bu. Oh, pani na raseuki dia saja lah boleh ke. Hana kana. Geujok peugah, ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah, nyang yue peunoh ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah adalah qanaah. Kiban qanaah? Keu musti gasien kon, keu musti gasien. Ha, miskin ya miskin, kaya ya kaya, hana masalah. Hanjeuet masalah, gasien hanjeuet masalah, kaya masalah. Tetapi meunyoe ureuëng hana qanaah, gasien masalah, kaya masalah. Jameun uroe jih, ka geuh droe gasien. Teuka lé gob ka kaya mantong masalah. Geutanyoe, ureuëng hana gaki, bula lom jih. Droeneuh peue lôn jok sipatu, peue lôn jok gaki. Soe neupiléh gaki ngon sipatu? Gaki. Paki teuma droeneuh gaki tok hana sipatu, hana keupeue sipatu ilôn sena gaki. Bah bahagia udeb. Ci tanyong bak ureuëng na aki nyoe, na bahagia ngon aki nyan? Na. Wah, na meusilop teutan. Silop ka jameun ka. Jeuem sôk pilék. Kalon gob dan tasot itu. Ka susah keu silop. Gob maki that. Nyoe ureueng Kanaan, ka meunan cara teumiké geuh nyan. Mai dah na silop gob. Ilôn kon mat, hana apa taroh hana silop. Cuma teulik mati lagi. Bahagia udép, kan? Nyoe ureueng hana até, bak tajok gaki nyan teukieng-kieng lam tuboh, sidroe teukieng-kieng. Nyang meubuet nyan adalah nikmati, hana qanaah, sehingga hana nikmat. Beurigén udép nyoe. Pakon beurigén? Nyang deuh ata hana, nyang na hana deuh. Nyan tanda tamak. Hana qanaah. Hana qanaah. Jadi ureueng nyang paleng bahagia adalah qanaah. Kok peumat dah tapike keudroe teuh kan? Meunoe kon, meudeh kon. Maka, belajar qanaah nyan nyang paleng penting. Kon kaya nyang penting, qanaah. Nyang keu qanaah kaya jiwa. Ureueng kaya jiwa melihat dunia selalu melihat ke bawah. Kalon u yup sabé. Jadi udép nyoe jadi bahagia, jadi teunang. Tapi meunyoe takalon u ateueh, nyan mubrôh saja-saja ulée. Sabé takalon ata hana baroe. Uroe nyoe ya ubé buet. Geutanyoe uroe nyoe reuloh udép lam donya nyoe, gadôh peusaban-saban droe ngon gob nyang gohlom na bak geutanyoe. Kan? Mandum saban-saban droe ngon gob. Nyang galak lagèe gob mandum kan lagèe droe teuh. Yue ureueng pijuet galak ureueng tumbon. Yue ureueng tumbon galak lagèe ureueng pijuet. Yue ureueng meunan, yue ureueng itam galak keu putéh. Yue ureueng putéh, putéh. Peue putéh galak keu itam. Nyang gèt sabé hana bak droe. Ureueng qanaah, ya ubé buet. Ureueng udép realistis, terima apa adanya, geubayang na keuhinan. Ridha bil qada. Ridha bil qadar. Nyan ureueng beriman. Maka qanaah, udép realistis menerima apa adanya, itulah manusia yang terkaya. Nyan cukup bahagia. Nyoe ureueng hana qanaah, ya beuna. Na jaroe, i gobnyan teungoh meungeuluh hana cit. Ureueng qanaah teungoh menikmati jaroe. Alhamdulillah, kalau ureueng laén hana jaroe, i gobnyan na jaroe. Meunan cit. Ureueng qanaah teungoh geunikmati rumoh nyang hana gordén. Pakon gobnyan nyang deuh geukalon ureueng laén hana rumoh. I gobnyan qanaah teungoh geunikmati. Ureueng tamak teungoh susah na rumoh. Tapi kon keu na rumoh teungoh geupiké, teungoh gordén hana. Keu hana gordén, hana peue laén. Ha. Entah ada meunan. Ada tanya latih macam-macam je. Ya, kata, ya. Ya, latih. Sebab akai tu mudi. Baik, nyang beutôi lagèe nyan. Maka takalon para sahabat, miskin, kaya, bagaimanapun kondisi, tidak pernah alpa di dalam beramal, dalam mencari ilmu. Bagaimanapun kondisi, tetap menjadi pejuang Islam. Peue sebab mampu jadi pejuang? Karena udép qanaah. Terima apa adanya. Nyang kaya hana laloe peutimang kaya, nyang gasien pih hana laloe peutimang gasien. Itanyoe keu laloe peutimang gasien. Pakon teuma ibadat, bah sibuk, peubuet deungon peutimang, botan peutimang, peutimang susah. Nyang kaya sibuk peutimang kaya. Pakon hana trok na beuet, sibuk that keureuja. Ureueng nyang sibuk keureuja nyoe singoh sibuk keureuja nyoe. Ya ubé buet pakon. Nyan ata nyang kana nyan bèk yue ada jeuet beumeutamah lom. Watèe tapareksa rahasia jih, hati tidak pernah qanaah. Maka, keuhadiran hinoe dunia nyoe hana berjuang menyelamatkan diri untuk bahagia dunia dan akhirat. Akhé jih donya hana bahagia, akhirat meumasalah. Akibat hana qanaah, hana kaya jiwa. Jadi nyang bèk tapike sagai, ilôn pajan kaya, oh pajan seunang. Ilôn watèe geuh nyan, nyan barô seunang. Watèe geuh ureueng laén seunang. Nyang ubé buet nyan kon. Pajan bahagia? Milikilah hati yang qanaah, karena itulah kekayaan. Peureulèe fasilitas udép lam donya nyoe untuk cukup dan bahagia menjalani kehidupan. Gudang perbendaharaan jih adalah qanaah. Maka Nabi neupeugah, "Man arada kanzan fal qanaatu takfi." Padum ka? Lhèe. Nyang keupeuet, "Man arada wa'izan fal mautu yakfi." Soe nyang ingin ureueng nyang bri peungajaran, ingin peunaseuhat, mangat geutanyoe menjadi baik dan sadar, maka cukuplah dengan mati. Ingat mati, insya Allah nyan sebagai peunaseuhat nyang paleng baik. Maté. Nyang ubé buet lé geutanyoe han tem gèt teuh, gèt kareuna taingat keu udép. Kan? Mandum teuntèe reuncana gèt mandum gèt. Hai droeneuh, pajan ka na reuncana gèt? Kutré ka lôn reuncana neuk peugèt droe lom. Hai tinggai gèt. Hana jadèh-jadèh. Nyang meunan, hawa keuneuk peugèt droe na kadang ka 10 thôn ka likot. Tapi hana jadèh kan? Na keuh saja. Lagèe tadi lom. Kon hana reuncana gèt. Neuraka na yot, yot. Syeuruga na galak, galak. Meungon ibadat-ibadat keudroe neutaubat ayo geude. Nyoe keuh ka jameun ka reuncana. Mamakan wan. Nyang keuh hana jadèh-jadèh. Peue seubab hana jadèh? Sipue sagai seubab. Peunteuk. Lheueh-lheueh nyoe. Nyoe lheueh-lheueh nyoe tapeupah inoe. Lheueh nyoe. Keunan lheueh nyoe tapi. Meunyoe ureueng meublang, nyoe lheueh-lheueh seumula. Nyan taibadat keudroe. Watèe ka lheueh seumula, ka mumpo. Ka meukalon ngon mumpo. Nyoe ka meukalon ngon mumpo. Lheueh-lheueh musém mumpo nyoe. Nyan ka geumeukoh. Beuteulat-teulat. Nyoe watèe muda jameun. Alah, nyoe gohlom rumoh tangga lheueh-lheueh. Ka meukawen nyan baru. Nyoe uroe nyoe panen. Hampai. Teudeungoe muda. Keuneuk jih ilèe pajan lom. Singoh lheueh-lheueh tameukawen. Ya, meunyoe ureueng agam ka na peurumoh-peurumoh, nyan taibadat teuh keudroe teuh. Ibu ureueng inong meunan teuh ka na suami nyan ka teunang, taibadat keudroe teuh. Ya, nyan reuncana jameun. Nyan keuh ka jeuet meukawen. Hai, hai, putak pleh raya. Hai, dia kana ubuleh. Abui mantong sehat, bai mantong, mai mantong sehat. Maka hana jadeh cit. Maka raya ka mulai peusikula aneuk miet. Ka taurôh sikula jih, ka macam tu. Dah begitu. Bah lheueh-lheueh nyoe, lheueh-lheueh sikula aneuk miet. Nyan baru ibadat keudroe teuh. Bah lheueh sikula, ka laén lom. Ka nampak keureuja. Habéh peue nyang na dapat sikula, tamong keureuja keunoe hana teurimong, tamong keudeh hana, tamong awai paki, dara nyoe paki, dagam nyoe. Ah, lah lheueh-lheueh na keureuja awak nyoe. Nyan baru taibadat keudroe teuh. Dudoe, dudoe seumiké lom. Nyoe ka, dan itu baru nyang. Ka na dara barô ya ka. Alah, lheueh-lheueh teupeukawen aneuk miet nyan barô glah lheueh. Lheueh nyan taibadat teukeurau. Lheueh ka na cucoe. Ka lheueh cucoe lom sampai meuninggai. Hana jadi-jadi. Nyang wéh buet peue seubab nyan kheun taswif. Senjata yang paling ampuh syaitan igoda geutanyoe sehingga sulit menjadi baik dan sukses. Tok, senjata paling ampuh taswif, dipeusingoh, dipeuntreuk. Nyan seubeuna jih pada hakikat jih untuk peugagal. Pakon keu jeuet meunan? Karena tulul amal, panyang angan-angan. Selalu membayangkan hidup di depan masih panjang, masih punya kesempatan. Nyan penyebab han jadi baik. Sidroe geumbong narkoba Freddy Budiman. Watée diponis mati, langsung menjadi orang baik. Pakon hana ipike lé keu udeb geuh. Tanyoe meucok toh lé hakim, nyoe putus hukuman mati sibuleuen teuk. Nyan insya Allah ka gét. Nyan hana tapike lé pat taduek ukeue peue tapajoh nyoe teumpat tamita raseuki hana lé. Nyan insya Allah. Nyan ibadat-ibadat khusyuk. Itu tinggal lôn ngon, ya. Tangan jameun. Masa dia garu-garu. Ilong. Yu, toh-toh ya ilong keumah mandum. Pandai mandum saya ilong dia. Dengan berat. Jadi, nangan lôn. Ilong tu. Dudoe roh peuleueh, geuceurita teuk. Hai Tuhan, seulama lôn udeb nyoe nyang paleng nikmat lôn ibadat nyang keu watée droe nyan. Pakon keu nyan nikmat that, teumpat khusyuk lôn ibadat. Sahoe na teuingat keu Allah, nyan saja teuingat lôn. Pakon lôn habéh maté meudeh diri. Nyan nikmat peugah, peugah geubeuet-beuet barokon peugah halawah ibadat. Hantom. Tapi hina rara geuteumé halawah ibadat. Halawah manis beribadat, engkau tanya. Rupa jih nyoe keuh peunyakét nyang paleng bahaya, beutôi peugah lé Rasulullah, tulul amal. Nyan peunyakét nyang paleng bahaya. Selalu memikirkan hidup yang panjang ke depan. Jadi, nyang teumikir tata kehidupan. Jadi, nyoe Nabi hana geupike keu udeb. Keu udeb keuh hana geupike, geupike maté. Hana geudeungoe panyang-panyang udeb. Ha. Maka, bék lé pike keu udeb, keu panyang. Udeb keu ukeue nyoe siap mantong teuga mantong. Ha, meuhai tem jadeh gét-gét. Maka, meunyoe peureulée untuk peunaseuhat, beuleu taingat keu maté. Maka beuleu takalon ureuëng nyang meuninggai. Dudoe neupeugah lé Nabi, "Fa illam takfihi hadhil arba, fannaru yakfihi." Meunyoe peuet peukara nyoe han meumada, Allah han jeuet keu teuma. Hai tem tadeukat droe deungon Allah, hana seumangat untuk takarub keupada Allah. Quran itanyoe hai tem jinak até. Lheueh nyan udeb nyoe tamak, han peureunah seb-seb. Maté han jeuet keu peungajaran, maka fannaru yakfi, maka neuraka nyang keuh nyan beuruwasi. Maka peuet boh hal nyoe, peuet boh nyoe, dekat dengan Allah. Peue mantong mengadu pada Allah, mengadu pada Allah. Ha, nyoe nyang neupeurunoe lé Nabi. Nyang keudua, dekatlah dengan Al-Quran. Nyang Quran nyan hari-hari tanyoe bersama Al-Quran. Ha, nyang keulhèe, peue lom? Qanaah, kaya jih, udép menerima kenyataan, puas dengan apa adanya. Cara jih, dunia takalon u yup, akhirat takalon wa, bèk donya nyoe takalon watèe sabe-sabe hana bak tanyoe. Nyoe leupah grah udép teuh. Ha, kiban kalon u yup. Ha, nyan kheun qanaah, realistis. Udép menerima kenyataan, puas dengan apa adanya. Nikmati nikmat nyang ka na. Bèk gadoh tapike keu ata nyang gohlom na. Sabe na ata gohlom na nyan. Tetapi nikmat nyang ka na nyan nikmati. Meunyoe na gaki, nikmati gaki. Bèk susah roh hana sipatu. Meunan mantong. Karena na cerita jameun. Jadi sidroe gurèe peugah lam Ibnu Athaillah lam kitab Hikam. Ha, peue peugah? Sidroe murid, ha, geujak bak gurèe. Ka meungadu, "Hai gurèe hai, neuban tulông lôn putang jak beulanja, lôn susah that udép. Nyoe hana rahmat sagai neubri lé Allah. Udép lôn susah." Geupeugah hana rahmat bak Allah. Oh, gata hana rahmat bak Allah, eh? Oh, padum peureulèe? 2 dinar. Meunoe, nyoe 20 dinar jitunjok. Nyan aneuk mata nyan bri keu lôn nyoe. Cuke aneuk mata nyan. Bayeue 20 dinar pré. Lheueh nyan bi sineuk teuk lôn jok 200. Meunoe peureulèe dua sagai, nyoe 200 lôn bi, tapi jok aneuk mata nyan dua neuk. Oh, bèk. Padum tiyueng aneuk mata nyan? Nyan dah beurangkat di hana pulang. Nyan jak cuke aneuk mata nyan ada 2000 dinar. Jok jaroe keunoe siblah teuk, padum peureulèe pèng? Lôn jok. Oh, nyan bèk keuh, peue sit tapeugah hana rahmat Allah keu gata. Hana geubri sapeue. Nyan padum yum nyan, jaroe nyang ka na, mata nyang ka na, peue nyang ka neubri lé Allah nyang ka na nyan. Peue nyang hana neubri sapeue lé Allah. Lé nyan barô sadar ubé nyan. Peue hana. Meunoe nyang deuh nyang keuh pèng nyang hana sagai. Ka aneuk mata nyang ka na, hana deuh. Pèng aneuk mata nyan otomatis. Ka hana Allah Taala geuyue bayeue pulsa, ka pakèk aneuk mata lôn potret ka, siuroe ka jok pulsa. Ka tarek pulsa, lagèe pulsa listrik, bayeue rekening. Nyoe ka teulat tabayeue ka keuh hana takalon sapeue. Kan payah tabayeue sit, padum tatem bayeue. Teutarek rekening aneuk mata lé Allah Taala. Bayeue siuroe 100 ribèe. Nyan keuh peue nyang na tamutang. Pih hana tabayeue, pih yue seupôt yue. Nyan langsong tabayeue. Nyan soe bi? Ya Allah. Meunan cit peue laén. Nyan lidah tanyoe nyang tapeugah haba nyan. Soe peugah lidah nyan? Ha, pakriban lidah nyoe tapeugah haba. Ha, ci beucikang lidah tu. Na susah? Ci kalau ureueng stroke. Watèe stroke tanyoe. Uroe nyoe hana deuh yum lidah nyoe mantong normal. Nyoe tanyoe watèe stroke talakèe bu, kayue garo, talakèe kayue garo rot, kayue jok dengan bu. Ai ada tak peugah. Kalau pas susah. Gatai tapeugah, hanjeuet tapeugah. Tapeugah gatai ka garo, siat barô. Bu nyoe. Hana yum, eh? Nyan mandum ka neubri nikmat lé Allah. Maka nikmati ata nyang ka na. Ha. Bèk Bèk gadoh tapike keu ata nyang hana. Meunyoe na rumoh, nikmati rumoh nyang ka na. Bèk tapeususah droe teuh gohlom that gorden. Oh, ka na model lama, nikmati model lama nyan. Walaupun gohlom na model baru, bèk tapeususah droe teuh gohlom na model baru. Nyan kheun qanaah. Itulah manusia yang paling kaya dan puas udép, hana keucewa. Meuhan keucewa. Ya, keujeuet na peugah ureueng, pakon droen susah na udép. Ya ubé buet deh, raya tak mau. Udép hana realistis. Tapi meunyoe sifat qanaah, tanyoe udép menerima kenyataan, maka ngon nyan mampu menjadi orang baik. Tapi meunyoe sifat tamak, geutanyoe selalu sibuk ngon mita rezeki. Sehingga udép lam donya nyoe habéh rezeki bak mita-mita rezeki. Kon pada buet ibadat. Pakon selalu ingin mencari yang belum ada. Ka jeuet nyan. Oh noe mada, taulang lé gata. Peue padum peukara peugah Nabi? Peuet. So, yang ingin cari teman dekat, sebagai pelindung, maka cukup dengan Allah. Rasulullah ka geupeurunoe geutanyoe pakiban mendekatkan diri kepada Allah lewat ilmu dan man arada mu'nasan, ingin tanyoe cari ketenangan, ingin tanyoe curhat, supaya mangat tenang hati, jadikanlah Al-Quran. Cok Quran baca, nyan tenang keudroe. Nah, keberkatan Al-Quran nyang luar biasa. Malah jeuet keu ubat macam peunyakét. Nyang penting baca Quran keudroe. Mulazamah ngon Quran. Ingin kaya, kayalah jiwa, yaitu qanaah. Ingin penasehat, ingat mati. Insya Allah, dengan mengingat mati, tanyoe akan insaf dan sadar. Hadanallahu ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sama-sama kita berdoa. Pertama, kosongkan hati dari selain Allah. Coba mengharap bak Allah, akuilah, jaroe yang penuh dengan dosa nyoe mengadah memohon bak Allah. Lidah yang berdosa juga memohon bak Allah supaya Allah neupeuampon dosa geutanyoe dan neubimbing geutanyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana fardud ilaina 'inda ihtiyajina ilaihi. Wa la tunsina abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi. Waftah lana abwabal ilmi wa zayyin lana bil akhlaqil hasanat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa qalbin la yakhsha', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma'. Wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma yassir lana umurana marrahati li qulubina wa abdanina, wassalamati wal afiyati fi dinina wa dunyana, wa kun lana sahiban fi safarina, wa khalifatan fi ahlina, wa khalifatan fi auladina, wa khalifatan fi amwalina, watmis ala wujuhi a'daina, wamsakhhum ala makanatihim, fala yastati'una al-mudhiya walal maji'a ilaina. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin wa rahimin. Warzuqna fa innaka khairur raziqin. Wahdina wa najjina minal qaumil zalimin. Wa hab lana rahmatika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك أن تنور قلوبنا بنور العلم والفهم، وأن تنور قلوبنا بنور معرفتك، وأن تشرح صدورنا، تيسر أمورنا، وأن تقضي حوائجنا، وأن تعافينا من جميع الأهوال والآفات، وأن تلطف بنا بقضائك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، على محمد، صلى الله عليه محمد. يا رب صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله.